Kaulâ lambâ' neng Sukani lambâ' ghi' mondhuk. Sukani bân kèyaè. Wah, jherrâ kaulâ pas. Jherrâ. Dâpa' ka bâktona ngakan, kèyaè bân para santrè dâlem, santrè dâlem adho'or. Kaulâ ta' apolong. Neng kètab, mokka' kètab, kaulâ maca kètab. Polana ta' apolong. Cè' bâktona apolong ngakan. Dhuhur, bâkto dhuhur nèka. Ah, bâkto malem, Isya nèka. Pas ta' apolong. Dukani, sombong, sombong. Polana ta' apolong. Kasombong-sombong pon kè. Nangès kaulâ. Saminggu ta' marè nangès kaulâ. Polana kèyaè sè duka. Sombong. Polana ta' apolong. Kaulâ maca kètab neng anu, neng tempat kètab, neng kètab. Ta' tao jâ' ampon santrè, ampon apolong kabbhi pon sè adhâ'ârâ pon. Kaulâ èdhi'âna ghi' maca kètab. Ta' tao jâ' ampon molaè ngakan lothak adhâ'ârâ kassa' pon. Lothak dhâ'. Kaulâ ta' apolong. Ta' maca kètab ghi. Oh, entarè pon. Dâmma Kholil. Kholil. Boh, sombong, tadâ' apolong, sombong, boh. Nangès. Mokka' kètab, bukka' kètab. Risalatul Qusyairiyah bukka', boh. Apa sombong, rè? Jârèng ghi' buru mondhuk otabâna kaulâ, rè. Ghi' nyara-nyarana, rè. Terros mokka' Ihya, apa sombong, rè? Bukka' kètab-kètab, apa sombong, sombong. Nah, sallallahu ala Muhammad. Gengsi-gengsi. Ya, padâ manossana, padâ poto Adam, nè, gengsi-gengsi. Kajhâbhâ kèng odzur, sakè', andi' kawâjibhân apa, gitu. Mon ta' andi' odzur, akompol. Sallallahu ala Muhammad.